Di'ak, bondia ba kolega sira média sira hotu tomak, Timor-Leste nian, RTTL, Timor Post, Tatoli, SM News, Lifau Press, no telespetadores hotu-hotu iha ita-nia nasaun Timor-Leste, no iha Oekusi, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, família boot hotu-hotu. Permite ami atu pronunsia press conference, konferénsia imprensa ligadu ba rezolusaun governu númeru 54/2025, dia 2 de outubro, foin daudaun. Bele ami hahú. Referénsia númeru 193/PA/RAEOA-TL/outubro/2025. Konferénsia imprensa kona-ba obediénsia no implementasaun ba rezolusaun governu númeru 54/2025, loron 2 fulan Outubru, kona-ba kanselamentu ba lisensa operasaun jogus no apostas online. Loron di'ak ba média imprensa Timor-Leste tomak, ba família boot Atoni Oekusi Ambeno, ba família boot komunidade no bale-mnasi Oekusi Ambeno nian iha 13 munisípius no iha fatin hotu-hotu ne'ebé rona no asiste hela konferénsia imprensa ida-ne'e. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, koordenadór ZEEDOA ho estrutura autoridade RAEOA tomak. Hanesan ita hotu akompaña, rona no hatene ona katak iha kinta-feira, loron 2 fulan Outubru, tinan 2025 liubá, ita-nia nonu governu, liuhusi desizaun Konsellu Ministru, hasai no publika tiha ona rezolusaun governu númeru 54/2025, hodi halo kanselamentu ba lisensa operasaun jogus no apostas online iha Timor-Leste tomak. Iha Oekusi Ambeno rasik, antes rezolusaun governu númeru 54/2025 ne'e anunsia, akontese ona aktus buska de apreensaun iha loron 25 fulan Agostu 2025, ne'ebé koordenadu husi órgaun kompetente Estadu Timor-Leste nian, ba atividades ilísitu krime ligadu ba jogus no apostas online iha Hotel Eupu Oekusi Ambeno, ne'ebé antes buska de apreensaun ne'e rasik prejudika no fó prejuízu ba povu Atoni Oekusi Ambeno rasik, husi labarik ki'ik, feto, mane, to'o ferik no katuas, inklui mós instituisoens sira hotu, hanesan igreja no sosiedade sivíl hotu-hotu. Ita hotu hatene katak Hotel Eupu Oekusi Ambeno mak aset ka patrimóniu própriu RAEOA, tuir Lei númeru 3/2014, 18 de junho, alterada datoluk ho Lei númeru 18/2023, 30 de novembro. Rezolusaun Governu númeru 54/2025 ne'e tama tiha ona em vigor no efeitu imediatamente. Tan ne'e liuhusi konferénsia imprensa ida-ne'e, Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hakarak espresa no deklara nia obrigasaun no obedesimentu ba objetivu no ezijénsia Governu Timor-Leste ne'ebé hatuur tiha ona iha Rezolusaun Governu númeru 54/2025 ida-ne'e. Ho nune'e maka Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál do Oekusi Ambeno, Repúblika Demokrátika Timor-Leste hakarak husu no apela ba parte hotu-hotu iha RAEOA, liuliu Hotel Eupu Oekusi Ambeno ne'ebé identifikadu no hetan ona buska de apreensaun koordenadu iha loron 25 Agostu 2025 liubá, husi órgaun kompetente Estadu Timor-Leste nian, ligadu ho atividade ilísitu krime ligadu ba jogus no apostas online, ne'ebé hala'o iha terra de Nossa Senhora do Rosário, terra da Santa Cruz, terra do futuro povu Atoni Oekusi Ambeno RDTL nian. To'o ohin loron, atu komesa ohin, komesa rezolusaun ne'e tenke hapara, desmantela, no hasees hanoin no aktus hotu-hotu ne'ebé sai husi área jurisdisaun administrativa espesiál Oekusi Ambeno. Dala ida tan, atu hapara, desmantela, no hasees hanoin no aktus hirak ne'ebé akontese, la'o hela, hanoin hela, tenke sai husi área jurisdisaun administrativa, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Repúblika Timor-Leste, hahú kedan husi rezolusaun ne'e tama em vigor, kona-ba kanselamentu lisensiamentu operasaun jogus online, hahú efetivu. Segundu, Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hakarak husu No apela mós ba partes potensiais afiliadu sira seluk hotu-hotu ne'ebé iha koñesimentu, iha afiliasaun, no iha koneksaun diretamente no indiretamente ba atividades ilísitu, krime ligadu ba jogus no apostas online, ne'ebé identifikadu no hetan ona buska de apreensaun koordenadu iha loron 25 Agostu 2025 liubá, husi órgaun kompetente Estadu nian, atu hapara mós, desmantela mós, no hasees mós hanoin no aktu sira-ne'e sai husi área jurisdisaun administrativa Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hahú kedan husi rezolusaun númeru 54/2025, loron 2 fulan Outubru, kona-ba kanselamentu ba lisensa operasaun jogus no aposta online hahú efetivu. Três, autoridade RAEOA, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, sei kontinua servisu hamutuk ho instituisaun Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste relevantes, atu observa no superviziona implementasaun ba rezolusaun Governu númeru 54/2025, loron 2 fulan Outubru, kona-ba kanselamentu ba lisensa operasaun jogus no apostas online no implementasaun ba objetivu husi konferénsia imprensa ida-ne'e. Quatro, autoridade RAEOA, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, sei kontinua esforsu atu verifika no ho determinasaun sei haree fila fali aktus no prosedimentus governasaun administrativa husi autoridades sesantes ne'ebé ligadu ba dezenvolvimentu ne'ebé hala'o ona iha Hotel Upu, ho nia komplementaridade institusionál dezenvolvimentu ekonómiku ligadu. Cinco, ho planu no inísiu projetu Sentru Interpretativa de Históriku de Lifau, ne'ebé deklaradu tiha ona no nu'udar Oekusi-oan, no nu'udar autoridade, ami respeita no tane nafatin aspetu no valores multidimensionalidade husi eno-naek no nesu-naek Lifau. No haree mós aspetu institusionál ligadu ba operasionalidade no funsionamentu ekonómiku Aeroportu Internasionál de Oekusi Ambeno, Rota do Sândalo. Obra no objetivu harii otél besik kedan iha arredores perímetru besik ba monumentu Lifau, eno-naek, manesu-naek Lifau, no ba Aeroportu Internasionál de Oekusi Ambeno, Rota do Sândalo, sei muda ba fatin seluk, hahú kedan depois konferénsia de imprensa ida-ne'e. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál do Oekusi Ambeno, ho prezensa no akompañamentu koordenadór ZEEDOA, Repúblika Timor-Leste, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hakarak kontinua apela no husu ba entidades no komponente sosiál, kulturál no polítika hotu-hotu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno nian, povu Atoni tomak, família boot Oekusi Ambeno nian tomak, hodi kumpre no ezerse aderénsia no obedesimentu ba objetivu no efeitu husi Rezolusaun Governu númeru 54/2025, loron 2 fulan Outubru. Segundu, kontinua apela no husu ba Atoni Oekusi-oan sira hotu-hotu atu fó liman ba malu, atu ko'alia ba malu, la haree ba kór, la haree no la limite ita-nia an ba malu, tanba de'it partidu no afiliasaun ne'ebé la hanesan iha tempu no períodu kampaña festa demokrátiku nian. Maibé nu'udar povu no maun-alin, família boot husi rai no povu Atoni Oekusi Ambeno de'it, ho nekaf mese mak ansaf mese, ita hamutuk tenke ko'alia ba malu. Tenke tulun malu, tenke kolabora malu kona-ba ita-nia povu no ita-nia rai enklave Oekusi Ambeno nia di'ak no legadu rasik. Hamutuk ba moris di'ak, ho orgullu ba ita-nia ukun rasik an. Ita tenke kontinua hamutuk halo tuir ezijénsia no prudénsia husi Rezolusaun Governu númeru 54/2025, loron 2 fulan Outubru refere. Três, Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál do Oekusi Ambeno, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hakarak husu ita hotu atu haree, rekoñese no promove Oekusi Ambeno nu'udar uma boot, uma-naek, masepe-naek, ita hotu nian no Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'ebé dignu no onradu povu nian, rai no Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste ninian. Oekusi Ambeno, ohin, 13 Outubru 2025. Presidente da Autoridade da Região Administrativa Especial Oekusi Ambeno, Régio Cervantes Romeu da Cruz Salu, ho akompañamentu no prezensa koordenadór ZEEDOA, irmaun Herculano de Souza, ami haklaken ba povu Timor-Leste tomak, ho koñesimentu konferénsia imprensa ida-ne'e ba Exelentísimu Señór Honoravel Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Primeiru-Ministru RDTL, entidade tutelár no superintendente ba órgaun ezekutivu RAEOA. Remata.